the topic of the shiur that you are about to deliver? For a shiur on the topic, Rebbe of Nitra Katzrin, press you have chosen to record into Rebbe of Nitra Katzrin. At the tone, please record a title for the shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. זונטאג משפטים תשפ"ד. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. אקעי, א גוטע וואך, א מזל'דיגע וואך, א ישועה'דיגע וואך, רעדן פארשידענע זאכן וואס איז איינגעפאלן שבת. ער האט געזאגט די אונגווארער רב שבת, נאכגעזאגט פון אפטער רב א אינטערעסאנטע זאך, וירא העם וינועו ויעמדו מרחוק, דער עולם האט געהערט אזויפיל מצוות, קודם האבן זיי טאקע געזאגט נעשה ונשמע, אבער זיי האבן שפעטער געזאגט אזויפיל מצוות און האבן זיך דערשראקן, ווער וועט קענען שטיין ביי די אלע זאכן? אויף דעם איז געווען די עצה זאגט ער, ויעמדו מרחוק, מ'וועט מאכן הרחקות, מ'וועט מאכן, דאס איז טאקע די פשט אויך, וואס איך האב שוין געזאגט אסאך מאל, מ'זאגט עס ביי אהבת עולם יעדן טאג ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך, ס'שטייט דאך שוין לשמור ולעשות, דאס איז די עשה'ס מיט די לא תעשה'ס, אבער די דרבנן איז לקיים אז מ'זאל קענען מקיים זיין, דאס איז די חיזוק, די גדרים וסייגים, די הרחקות, מ'זאל קענען מקיים זיין די תורה. ער האט אויך נאכגעזאגט פון ריזשינער א מורא'דיגע זאך, אז דער צאנזער רב איז געווען ביים ריזשינער, און דער ריזשינער האט געזאגט, אז וואס איז דאס אזא זאך אז מען זעט אסאך מאל אז דווקא ווען אידן טוען תשובה פאלן זיי צוריק, זיי פארלירן די פרנסות מיט זאכן, ס'גייט זיי נישט גוט. אוודאי דאס איז דאך א דבר הפשוט ס'איז נישט אזוי שווער צו פארשטיין, און דער ריזשינער האט עס אויך פארשטאנען, אבער האט געוואלט הערן וואס ער האט דאך געהאלטן דער צאנזער רב פאר א דיין, אז וואס ער פסק'נט דא פסק'נט מען אויבן כידוע, האט ער געוואלט ווי מען זאגט ער זאל פסק'נען אז ס'זאל נישט זיין אזוי, וועגן תקנת השבים. און דער צאנזער רב האט נישט געענטפערט, האט דער ריזשינער געזאגט, כ'האב עס געפרעגט אין בית דין של מעלה, זיי האבן נישט געהאט וואס צו ענטפערן. דער ריזשינער האט געוואלט פסק'נען אז אפילו באמת דארף עס זיין אזוי, וועגן תקנת השבים זאל עס נישט זיין אזוי. און אוודאי איז עס אזוי געפסק'נט, שתיקה שתיקה כהודאה פון דעם דיין פון צאנזער רב, און צאנזער רב מיטן ריזשינער פסק'נען אז באחרית הימים קען מען אזוי נישט טון. האב איך אויף דעם צופארציילט די מעשה הידועה ואין כאן המקום להאריך די מעשה פון פון בעל שם טוב, ס'איז א לאנגע מעשה איך וועל עס נישט פארציילן יעצט, א מעשה פון א איד א משומד וואס וואס איז געגאנגען יעדע יאר און גע'עצט און ער האט גורם געווען שפיכות דמים פשוט, און די גאנצע זאך וואס דער בעל שם טוב איז אראפגעגאנגען למטה מעשרה אפילו אזא אפילו אזא משומד איז ער געגאנגען מתקן זיין און על כל פנים צו ראטעווען די שפיכות דמים וואס ער איז גורם יעדע יאר און האט אים מתקן געווען. ס'איז א גאנצע מעשה, און דער איד האט נעבעך געפרעגט וויאזוי וועל איך האבן א תיקון, האט ער געזאגט ווען דו וועסט הערן פארציילן די מעשה וועסטו וויסן אז דו האסט געהאט א תיקון. און די מעשה איז געווען וואס דער וואס דער בעל שם טוב האט געזאגט פאר זיין משרת אז ער האט געפרעגט פון ווי וועל איך האבן פרנסה, האט ער אים געזאגט דו וועסט ארומפארן פארציילן מעשות פון מיר און דו וועסט ווערן א עושר, און ער האט פארציילט מעשות און פארציילט מעשות, ער האט נישט געזען אז ער איז געווארן א עושר, ביז ער איז אנגעקומען א גאנצע מעשה, עס איז אנגעקומען א פלאץ און ער האט נישט געדענקט קיין שום מעשה, און ביז און ביז ביי שלש סעודות האט ער זיך דערמאנט די מעשה, און שפעטער שפעטער יענער האט זיך פארשפארט אפאר שעה, און ער איז געקומען, ער האט געזאגט ער האט געמאכט די חשבון, ער האט געזאגט אז ווער עס וועט אים פארציילן די מעשה, וועט ער אים אראפגעבן העלפט העלפט פון זיין רכוש, ער האט געמאכט די חשבון האט אים געגעבן העלפט פון זיין רכוש, און פארשטייט זיך ער איז געווארן א גרויסער עושר, יענער האט געהאט דעם תיקון פארשטייט זיך און ער איז געווארן א עושר, אבער די נקודה פון דעם איז, א מענטש איז געווען א משומד, א רוצח, אזויפיל אידן געהארגעט, על כל פנים די בעל שם טוב די בעל שם טוב איז אים מחזיר בתשובה, אבער בדרך כלל איז כאטש די וועלט דערלייגט ער, ער דערלייגט, ער דערלייגט. כאטש די געלט. דער בעל שם טוב האט געקענט אזוי מתקן זיין, ער זאל נישט דערלייגן אפילו די געלט, ער זאל האבן די וועלט און יענע וועלט. דאס איז געווען די כוחו של אותו זקן, דער סבא קדישא, דער רבן של ישראל דער הייליגער בעל שם טוב, וואס האט געקענט מחזיר זיין אידן בתשובה בדרך הטובה. ווי ער זאגט דער רבי רב זישע נישט בעטן אז מען זאל תשובה טון, ווייל תשובה קומט פון בינה, בעטן ס'זאל זיין גוט פאר אידן, גוט מיינט ברוחניות וגשמיות, דאס איז די כח פון דעם בעל שם טוב ותלמידיו, וואס זענען געווען די בחינת הכהנים, תלמידיו של אהרן בחינת החסד, צו משפיע זיין פאר אידן גוטס. איך האב געהערט א אינטערעסאנטע זאך, כ'האב עס געהערט פון ראש הקהל פון אונגוואר, בשם דער טאהשער רבי בשם זידיטשויב. די מנהג פון די צדיקים ווי ביי אונז אין קרעטשניף וכדומה, אז מען מאכט די קידוש שבת אינדערפרי אויף בראנפן, דער רבי האט געמאכט קידוש אויף שליבאוויץ. למעשה שפעטער פאר די סעודה האט ער נאכאמאל געמאכט קידוש אויף וויין, אבער די עיקר קידוש, די עיקר קידוש ביי די קידוש איז האט ער געמאכט אויף בראנפן. אבער וואס איז געווען די ענין פון די צדיקים? אזוי איז געווען למעשה, אזוי איז געווען אין ראפשיץ אויכעט, וועגן דעם ווייל זאגט ער ווייל אינדערפרי ביי קידוש זאגט מען דאך כי ששת ימים עשה ה' את השמים ואת הארץ, איז זאל זיך נישט דאכטן חס ושלום אז ער האט עס געמאכט במעשה, מיר ווייסן דאך פארקערט בדבר השם שמים נעשו, איז פאררעכט מען גלייך אז שהכל נהיה בדברו. כ'האב שוין נאכפארציילט אמאל אז ווער ס'ווייסט דער רבי טאקע ביי די קידוש אינדערפרי נאך די גרויסע עבודה וואס איז געווען 24 שעה תלמיד חכם בחינת שבת אפילו א גאנצע וואך אין תורה ועבודה ואפילו בדברים הגשמיים, אבער אפגערעדט ווער ס'ווייסט ווען ס'איז געקומען שבת, ס'האט שוין אנגעהויבן פון ליל שישי, און בעיקר עס איז געקומען א פרייטאג צונאכטס, די דאווענען פרייטאג צונאכטס, די טיש פרייטאג צונאכטס וואס איז ממש נישט געווען דא, און מעלין בקודש שבת אינדערפרי די עבודה וואס איז געווען כחד מקמאי, אבער נאכמער מעלין בקודש ווען ס'איז געקומען צו די עבודת האכילה. און ביי די קידוש אינדערפרי נאך די שליבאוויץ איז ער ממש געווען ממש געווען בגילופין און מ'האט ממש געזען ער איז נישט דא, און ער איז אויסגעגאנגען פארן אייבערשטן יעדע רגע צו משפיע זיין צו משפיע זיין השפעות טובות פאר אידישע קינדער. איז כעין זה איז געווען אין ראפשיץ אויכעט וואס די עבודה שבת בייטאג איז געווען בפשטות א גרעסערע עבודה פון ביינאכט. אז דער ריזשינער האט געפרעגט פאר רבי נפתלי ראפשיץ פאר רבי נפתלי ליזשענסקער וואס איז געווען א ראפשיצער חסיד האט ער אים געפרעגט פארוואס איז די עבודה אין ראפשיץ בייטאג בייטאג מער פון ביינאכט דאס הייסט ביי די טיש בייטאג איז די עבודה מער פון די טיש ביינאכט האט ער אים געענטפערט ווייל מען מאכט קידוש אויף בראנפן. האט דער ריזשינער געזאגט איך האב געוויסט ענק זענען איך האב געוויסט ענק זענען חכמים האט ער געזאגט איך האב נישט געוויסט עד כדי כך. און דער אמת איז, הדברים פשוטים, מיר האבן שוין גערעדט אסאך מאל ביי די אבות הקדושים, אלעס איז דאך יסודתן בהררי קודש פון די אבות הקדושים, אם לא תדעי לך היפה באנשים תהלך בעקבי הצאן, זאכן וואס ס'שטייט נישט ארויס אין שולחן ערוך בפירוש, קוקט מען יעדע זאך נאך, אבותינו ורבותינו הקדושים עשה לך רב וסלק מן הספק, וויאזוי האבן זיך וויאזוי האבן זיך די גרויסע צדיקים געפירט. ויטע אשל בבאר שבע, האב איך שוין דערמאנט מיין חבר מאטערסדארפער רבי האט מיר געזאגט אז ראשי תיבות אשל איז לקל אשר שבת, אבער ער האט מיר געפרעגט וואס איז די פשט, איז האט מיר דער אייבערשטער געגעבן צו מסביר זיין אזוי, אברהם אבינו האט טאקע מקרב געווען די מענטשן, די אידישע נשמות וואס האבן זיך געדרייט ביי אים, דורך די אשל, די עסן, דורכן טיש, דורך עבודת האכילה. ער האט זיי געגעבן שיריים, און דורך עבודת אכילה געפירט טיש, און דארט האט ער מקרב געווען די אלע אידישע נשמות פון חסד עד סוף כל הדורות וואס מ'האט צוגעפירט מן השמים און זיך דרייען ביי אים, שוין גערעדט אסאך מאל, די קלענערע נשמות זענען אריינגעפאלן ביי אברהם אבינו בבחינת הדומם, די גרעסערע נשמות איז טאקע אין די אשל בדרך הפשט בבחינת הצומח, די נאך גרעסערע נשמות די אלע בהמות מיט די שעפעלעך בבחינת החי, די נאך גרעסערע נשמות בבחינת מדבר זיי האבן אויסגעקוקט ווי אראבערס וכדומה. און אוודאי תלמיד חכם בחינת שבת האט מתקן געווען א גאנצע וואך, אבער די עיקר תיקונים וואס האט געמאכט די פשוט איז דאך געווען שבת, איז ביי אברהם אבינו איז טאקע געווען שבת בייטאג, ווייל שבת בייטאג איז די בחינה פון אברהם עתיקא קדישא. ועל זה הדרך ביי יצחק איז געווען די עיקר טיש פרייטאג צונאכטס, און ביי יעקב איז די עיקר שלש סעודות תורה, און ביי דוד המלך איז די עיקר געווען מלוה מלכה. און ביי יעדן איינעם איז געווען אלעס אבער יעדער איינער יעדער איינער יעדער איינער איז געווען מיוחד אין זיין זאך. כ'בין געווען ביי יענקי פרידמאן שבת, איז האט דארט איינער געמאכט א ווערטל, אז וואס איז די גרויסע זאך וואס ער שיקט זאגן אני חותנך יתרו בא אליך, וואס איז די גרויסע חידוש? האט ער געזאגט אז ער האט געזאגט בבשורה טובה אז איך קום אליין מיט דיין ווייב, מיט די קינדער, אבער אן די שוויגער. האב איך אריינגעטראכט, ווער איז טאקע געווען די שוויגער? מ'זאגט דאך, מ'זאגט דאך א ווערטל, וויאזוי האט אדם הראשון אזוי מאריך ימים געווען ווייל ער האט נישט געהאט קיין שוויגער. ווער איז טאקע געווען די שוויגער פון משה רבינו? האב איך געזאגט א דבר פשוט מאוד, על פי א זאך וואס כ'האב אליין געטראכט און כ'האב עס געטראפן בפירוש אין זוהר הקדוש, כ'האב שוין דערמאנט אסאך מאל, אז פוטיאל און פוטיפר דאס איז בערך די זעלבע נאמען, דאס איז דער זעלבער מענטש. און כ'האב שוין מיט דעם מיט דעם געבויט גרויסע זאכן. אז ווייסט מען דאך שוין פון חזל אז יוסף מיט יתרו האבן זיך ערגעץ ווי משדך געווען, באמת יתרו איז דאך געווען פון די יועצים פון מצרים, יוסף איז דאך געווען דער משנה למלך, האבן זיי געהאט עפעס א קשר, מען ווייסט נישט פונקט וויאזוי, די גמרא אליין איז זיך מסתפק וויאזוי, ס'איז געווען קבלת חזל אז זיי האבן זיך משדך געווען, און ס'איז געווען אייניקלעך וואס זענען געווען אייניקלעך פון ביידע, מבנות פוטיאל ואלעזר בן אהרן לקח לו מבנות פוטיאל. איז אדער פשט אז ס'איז נישט געווען א מענטש וואס האט געהייסן פוטיאל נאר דער פוטיאל, די תורה זאגט פוטיאל וואס ס'ברענגט ארויס ס'ברענגט ארויס ביידע, אדער איז טאקע געווען א מענטש וואס האט געהייסן פוטיאל ווייל וויבאלד ער איז געווען א אייניקל פון ביידע האט ער געהאט א נאמען על שם ביידע. און מבנות פוטיאל איז טאקע א געוויסער מענטש וואס האט געהייסן פוטיאל. על כל פנים, ערגעץ ווי האט מען זיך משדך געווען דאס איז זיכער אז די גמרא אליין ווייסט נישט וויאזוי. ס'איז געווען אזא קבלה. האב איך געזאגט לפי דעם זוהר. אז פוטיאל דאס איז פוטיפר, איז דאך די פשט אז ער איז געווען דער שר הטבחים, ער איז געווען זייער נאנט, זייער נאנט צו פרעה, אבער שפעטער ווען ס'איז נתגלה געווארן צדקת יוסף, איז פארשטייט זיך כשזה קם זה נופל האט מען אים אביסל אוועקגעשיקט, דער גרויסער געלונגענער מענטש, און מ'האט אים געמאכט אביסל ווייט אוועק, האט מען אים געמאכט דער כהן און, ער איז נישט געווען אזוי נאנט דער שר הטבחים, אבער עדיין איז ער געווען זייער גרויס, און ער איז געווען פון די יועצים פון מצרים. און ער איז דאך געווען אזוי ווי דער שווער פון יוסף, און ועדיין יוסף איז אוועק יונג יחסית, ווי שטייט. 110 יאר, און יתרו האט דאך מאריך ימים געווען געלעבט אפאר הונדערט יאר, און דעמאלטס ביי די מעשה איז ער דאך אנטלאפן איז אנגעקומען אין מדין כידוע, ביז ער איז געווארן חותן משה. ואין כאן המקום להאריך. איז דאך בצדק, לפי שהיו השבטים מבזים אותו ואומרים וואס הייסט? ס'איז דאך ביידע אמת, ער איז דאך געווען בן אהרן הכהן פון דעם ווייסט מען דאך, אבער זיי האבן געזאגט אהרן הכהן וואס איז געווען דער מידת החסד פון אים קומט נישט אזעלכע זאכן, וואלט ער געהאט א זיידע מידת הגבורה נו, אלא מאי קומט עס פון די צווייטע זייט פון יתרו, פון יתרו פאר ער האט תשובה געטון. האט זיך דער אייבערשטער אליין געמוזט אריינמישן און זאגן ניין דאס קומט פון אהרן הכהן, אהרן הכהן איז טאקע געווען מידת החסד ס'נישט קיין סתירה, שוין גערעדט אסאך מאל ווייל דווקא די מידת החסד, די מידת הלוי דאס איז גבורה יעקת וואס ס'גייט נישט מיט רגש אזוי שטארק, אבער דווקא די חסד דאס איז רגש, ביי זיי מאכט זיך מער כידוע די ריתחא דאורייתא, די כהנים ווי מ'ווייסט דאך די גאנצע זאך, איז דווקא פון דארט קומט עס און דאס איז א גבורה שבחסד וואס איז ארויסגעקומען אז ער האט געראטעוועט כלל ישראל השיב את חמתי. און ס'איז איין זאך. אבער נאך א זאך בעומק הענין, אז זאגט די תורה טאקע בן אהרן הכהן איז גארנישט קיין אייניקל פון יתרו, ווייל לפי דעם האבן זיי זיך גארנישט באמת משדך געווען, נאר יוסף איז געווען א איידעם איז געווען א איידעם פון יתרו, ממילא די אלע אייניקלעך פון יוסף זענען אייניקלעך פון יתרו. איז געווען האט מען א נאמען געגעבן פאר עפעס א קינד פוטיאל, אבער די פשט איז, ווי מיר ווייסן איז ער דאך נישט געווען קיין איידעם פון יתרו באמת, דאס איז נאר געווען כאילו. פארוואס? ווייל זי איז דאך געווען אסנת וואס זי האט זיך נאר געהאדעוועט זי האט זיך געהאדעוועט ביי פוטיפר, אבער זי איז דאך נישט קיין אמת'ע טאכטער פון פוטיפר, באמת איז זי געווען א טאכטער פון דינה פון שכם. און לענינינו איז ווער איז לפי דעם ווער איז טאקע געווען די שוויגער פון משה רבינו די אשת פוטיפר וואס האט וואס וואס בעצם איז די גאנצע פראבלעם אבער זי איז נישט געווען קיין סתם א מענטש פון גאס זי האט דאך געזען אין די שטערנס אז זי דארף זיך משדך זיין זי דארף חתונה מיט יוסף נאר זי האט נישט געוויסט צו מבנה צו מבתה ווער זאגט אז איך ווייס אז לפי דעם איז עס דאך גארנישט געווען בתה נאר די פשט איז על פי הדרך פון ארי הקדוש אז א בן א בת אסאך מאל מיינט א גלגול זי האט נישט געוויסט אין דעם גלגול צו אין א אנדערע גלגול איז געווען רבי עקיבא בן יוסף וואס איז געווען א גלגול פון יוסף און דעמאלטס רבי עקיבא רבי עקיבא מיט די מטרוניתא דעמאלטס איז עס טאקע געווארן אבער על כל פנים בפשטות איז די פשט מבתה א בת מאומצת וואס דאס הייסט אויך אזוי ווי בתה. איז על כל פנים זי איז דאך נישט קיין פשוטע מענטש, זי האט געזען אז מ'דארף זיך ערגעץ ווי משדך זיין, ס'דארף ערגעץ ווי ארויסקומען, וואס טאקע ביים סוף פון די טאכטער האט, וואס איר טאכטער טאקע האט חתונה געהאט צו משה רבינו, וואס ווי מיר ווייסן ער איז געווען האט געהאט א קשר מיט יוסף ויקח משה את עצמות יוסף עמו, זאגט דער תפארת שלמה אז יעדער מענטש דארף האבן, כ'האב געהערט פון רבי'ן קרעטשניפער רבי, יעדער מענטש דארף האבן א רבי אויף די וועלט און אויף יענע וועלט, האט ער געזאגט, און דער רבי פון משה רבינו אויף יענע וועלט איז געווען יוסף הצדיק. איז האט עס טאקע א שייכות אז די בתו ממש האט חתונה געהאט צו משה, וואס דאס אין דעם איז דא די בחינה פון יוסף, הוא מה שהיה מה שיהיה, די בחינה פון משיח בן יוסף, און משיח מיט משה רבינו די תורה דאס איז איין זאך ס'גייט צוזאמען. איז טאקע ריכטיג אז נכנס הנך איסור בא עליך, איז איז די שוויגער קומט נישט, אבער די שוויגער איז נישט געווען סתם, די שוויגער איז געווען די אשת פוטיפר. און קען זיין אז זי האט שוין טאקע נישט געלעבט דעמאלטס אדער וואס. ווייל מ'הערט נישט רעדן וועגן איר, קען זיין מחמת די די ענין די גאנצע זאך ארום און ארום, וועגן דעם איז וועגן דעם וועגן דעם איז געווארן אז מ'רעדט נישט פון דעם. צו זי צו זי איז טאקע נענש געווארן, זי איז טאקע נענש געווארן צו וואס. כ'וועל נאר צוענדיגן בנוגע וואס כ'האב דערמאנט דער שייגעץ ימח שמו וזכרו, דער רשע, דער גר פון וויליאמסבורג, מ'האט שוין גערעדט פון דעם, מ'קען דאך נישט וויסן הונדערט פראצענט צו ער איז טאקע א איד, צו ס'איז געווען א אמת'ע גירות און כל הגדול מחבירו יצרו גדול ממנו, דעמאלטס דארף מען טאקע בעטן אויף אים כי לידך ממנו נידח, זאל ער תשובה טון, אבער טאמער איז פון לכתחילה גארנישט קיין איד אז מ'זעט אז ער האט אפילו נישט קיין נקיפת מצפון, און דעמאלטס איז ער פון לכתחילה א גרויסע קליפה צו מאכן חילול השם, איז ער פון די מענטשן וואס מ'בעט וכל המינים כרגע יאבדו, גאנץ כלל ישראל מתפלל אויף אים דריי טאג, וכל המינים כרגע אין א סעקונדע יאבדו, ימח שמו וזכרו ס'זאל נישט בלייבן קיין שום זכר פון אים. שוין גערעדט באמת. די וכל המינים כרגע יאבדו וואס ס'מיינט די נוצרים קען זיין אויף פארשידענע וועגן. ס'קען זיין כפשוטו, און ס'קען זיין אז זיי זאלן תשובה טון אפילו נישט קיין תשובה טון אבער אויף אזויפיל אז די קליפה פון די עבודה זרה פון די נצרות זאל בטל ווערן, זאלן תשובה טון אז זאלן ווערן בני נח. ווי דער רמב"ם זאגט אז ס'איז נישט גענוג קיין מיט שבע מצוות בני נח, מ'דארף גלייבן אז די תורה איז אמת, זייערע שבע מצוות דארף קומען פון די תורה. אז נישט איז דאס גארנישט ווערט. אז נישט נישט נאר נישט קיין חסידי אומות העולם, מיינסט אפילו נישט מעיקר הדין ווי א גוי דארף זיך אויפפירן. און פארשטייט זיך אז ער האט נישט די וועלט און נישט יענע וועלט. ווייל יעדער איד, יעדער מענטש אויף די וועלט דארף גלייבן אז די וועלט איז באשאפן וועגן אידן, וועגן אידן זאלן מקבל זיין די תורה, און אז דער שורש פון יעדע זאך נעמט זיך נאר פון די תורה. אוודאי די עיקר איז וואס מ'האט מתקן געווען די גאנצע ברכת המינים איז בשעת די נוצרים זענען געווען צווישן אונז און זיי האבן אונז געשטערט האבן זיך די חז"ל ארויסגעגעבן די אנשי כנסת הגדולה מיט אלע שארפע לשונות ס'זאל נישט בלייבן קיין שום זכר פון זיי נאכדעם אז מ'האט עס מצליח געווען ארויסצורוקן איז אוודאי מען ווייטער ממשיך צו מתפלל זיין ווייל ס'איז באמת די גרעסטע קליפה אז ס'זאל זיין כרגע יאבדו ס'זאל זיין אויף איינע פון די ביידע וועגן אדער ס'זאל זיין כפשוטו און בפרט די וואס זענען פון עמלקים וואס ס'מוז טאקע זיין כפשוטו, און אז נישט זאל טאקע זיין יאבדו זאלן זיי תשובה טון כאטש, זאלן וויסן אז ס'איז אלעס שקר וכזב און די אמת איז נאר אין די תורה. אבער אוודאי אזא איינער, א רשע מרושע ימח שמו וואס איז צווישן אונז א משומד און מאכט א חילול השם, איז אוודאי בעט מען זיכער ס'זאל זיין כפשוטו, אבער טאמער האט ער א שורש בקדושה קען דער אייבערשטער העלפן זאל ער תשובה טון אויפן גוטן אופן. ס'איז דא משומדים וואס האבן אויך תשובה געטון, ווי כ'האב שוין דערמאנט פון בעל שם טוב וואס האט ממשיך געווען וואס זאלן תשובה טון בדרך הטובה. אבער די עיקר וואס כ'האב געוואלט זאגן, ווער ס'ווייסט ווייסט, היינט איז דא זייער ווייניג מענטשן, עס איז מנהג אבותינו בידינו, מנהג אבותם בידם ימח שמם וזכרם, ס'איז זייער ווייניג מענטשן וואס זיי גלייבן אין די שטות און דעם שקר פון נצרות וואס זיי גלייבן באמת. זייער אסאך פון די געלערנטע מענטשן וואס זוכן די אמת, חוץ חוץ פון מענטשן וואס האבן אינטערעסן זעט מען גלייך, ס'קען דאך נישט זיין ס'איז א זאך וואס איז ממש, וואס ס'פאסט אפילו נישט פאר קליינע קינדער. נאר דער חמור ימח שמו וזכרו, איז ווער ס'ווייסט, ער איז אלעמאל געווען, ס'דא כל מיני רייסער איז א פשוט'ער צודרייטער, אלעמאל נאך פארדעם האט ער אויך געגליבן באמת, ווייל ער באמת א שוטה, האט א גוטע קאפ, ס'איז אבער ממש א אפגעריסענע נאר, ממש א אפגעריסענע נאר. און חנוך לנער על פי דרכו וויבאלד פון די גירסא דינקותא איז ער געווען אזוי משוגע, איז טאקע ווי די חזל זאגן המינים ימותו איז נישט שייך צו זיך אפטשעפען פון די שיגעון ווייל ער איז משוגע, א מענטש איז משוגע איז ער משוגע. אבער באמת באמת איז די פשט ווי די חזל זאגן לא חטאו ישראל אלא להתיר להם עריות. די אמת איז, אידאלאגיע איז דא איין אידאלאגיע, די דרך האמת פון די תורה. די אלע אנדערע זאכן איז כאילו אידאלאגיע, ס'איז נישטא קיין אידאלאגיע. ס'איז געווען צייטן בימים ההם א אידאלאגיע פון עבודה זרה, פארוואס? ווייל די אידאלאגיע פון די תורה דאס איז מחייב, די אלע אנדערע אידאלאגיעס איז גארנישט מחייב, פארקערט ס'איז פריקת עול, פריקת עול מיט א תירוץ אויף די אלע זאכן, עס זאל נישט האבן קיין נקבת מצפון, איז אין יארן צוריק האט עס געהייסן עבודה זרה. ווי דער מלבי"ם זאגט ווען מ'האט מבטל געווען די עבודה זרה ס'מוז דאך זיין הזה לעומת זה, איז דא פון די ברידער רבי חיים און פון די ברידער פון מהר"ל א גאנצע זאך, אבער פשטות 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 וואס דער מלבי"ם זאגט איז דעמאלטס געווארן די נצרות, און און דאס איז טאקע געווען מער מסוכן ווייל דאס האט מען נישט געהאט מבטל געווען, מ'האט אויף אזויפיל נאר נאר וואס מ'האט עס שפעטער ארויסגערוקט פשוט איז געווארן אזא אידעלאגיע. און שפעטער ווען מענטשן זענען שוין געווארן נארמאלער, מ'האט שוין אויפגעהערט צו גלייבן מיט דעם אויכעט, איז געווארן א נייע אידעלאגיע פון פון איסלאם, ימח שמם וזכרם, אדער אדער שפעטער ווען מ'האט שוין נישט געגליבן מיט דעם אויך נישט אביסל א אויפגעקלערטער מענטש א נארמאלער מענטש, האט מען געמאכט א אידעלאגיע פון אמר נבל בלבו אין אלוקים, א אידעלאגיע פון כפירה. דאס איז די אלע שמאלנים ימח שמם וזכרם, ס'איז אלעס כאילו אידעלאגיע. באמת די הצד השווה שבאמצע מיינט איין זאך שמוץ, מ'לייגט עס אריין אין אידעלאגיע כדי כדי צו פארענטפערן דעם מצפון, ס'איז שמוץ אלעס. און דא זאגן די חזל, לא חטאו ישראל אלא כדי להתיר להם עריות. דער שייגעץ ימח שמו וזכרו, וואס טאמער האט ער נישט קיין שורש בקדושה איז דאך שוין שוין איז דאך פשוט, איז דאס א בחינה פון משגוי לגוים ויאבדם, נאר ס'איז געווען א מעשה שטן אז ער איז אנגעקומען צו אונז, אבער טאמער האט ער יא שורש בקדושה איז ווי מ'זאגט, איז ליידער כל הגדול מחבירו יצרו גדול הימנו, און ער האט געוואלט אנקומען אין שמוץ אין שאול תחתית און ער האט געטראפן א תירוץ, און עבירה גוררת עבירה ביז ער מאכט די גרויסע חילול השם, ווייל די אלע זאכן וואס ס'שטייט אונטער די אלע זאכן איז נישט מער ווי שמוץ, יעדע מאל עפעס א אנדערע תירוץ. הייסט השכלה, ס'הייסט דאס, ס'הייסט יענץ, אבער די אמת באמת פון די אלע זאכן מיינט שמוץ. די דרך האמת איז נאר די תורה, דאס איז אמת, וואס די תורה איז א אידעלאגיע, און די תורה איז די געשמאקסטע זאך און די שווערסטע זאך. און כל התחלות קשות מכאן ואילך יערב לכם. פון דעם זאגט מען פון אים אויך, טאמער האט ער נישט קיין שורש בקדושה, זאל דער אייבערשטער העלפן כל המינים כרגע יאבדו כפשוטו ממש. און טאמער האט ער א שורש בקדושה, זאל ער צוריק קומען אויפן גוטן וועג, דער אייבערשטער האט זיך זיינע וועגן. מ'זעט די וואכעדיגע סדרה פון יתרו, זעט מען אין זוהר הקדוש, ס'איז א קידוש השם ס'איז געווארן אז אזא פאפולארישער מענטש, איז דאך פארקערט חס ושלום, א מענטש, ס'איז א מענטש וואס א חילול השם ס'קומט ארויס פון אים, אבער באמת יתרו איז געווען טאקע א חשוב'ער מענטש, דא רעדט מען פון אפיציעלער משוגענער, אבער עם כל זה בעט מען ס'זאל מקוים ווערן די אלע זאכן וואס ס'שטייט. אבער ס'ווערט געברענגט צום בעל שם הקדוש, כל הנגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו. יעדע זאך וואס א מענטש האט געדארפט זען געהערט עס צו אים. יעדע זאך וואס וישמע יתרו, יעדע זאך וואס א מענטש האט געדארפט הערן געהערט צו אים. אויב כלל ישראל האלט ליידער מיט אזא ביטערע מעשה אזא חילול השם, ווייזט אז אונז זענען לקוי אין די ענין פון עבודה זרה, אפשר כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, אבער אבער ס'איז ליידער ליידער אסאך מער פון דעם, ס'איז נישט נאר כאילו ס'איז עבודה זרה ממש, עבודה זרה למהדרין מן המהדרין, ווי ס'כאפט זיך אריין אמונות טפלות בחצרות הקודש, מ'איז תולה בוקות ריקא באילנא רברבא דבעל שם טוב ותלמידיו, וואס אויף דעם ענין שרייבט שוין דער רבי סאטמאר רב נשתכחה תורת הבעל שם, מ'פארדרייט זאכן פון עבודה זרה ממש מ'לייגט עס אריין אין בעל שם. זאכן פון פון חסידות באמת, פון די תורה באמת, התקשרות לצדיקים, ולדבקה בו, אבער די זאך אז מ'איז אז מ'איז אז מ'גייט אריבער דעם מינון, מ'איז אביסל מגזים, איז דאס עבודה זרה למהדרין, עד כדי כך אז אפילו מ'וועט זאגן אז ס'איז בשוגג וועט מען דארפן ברענגען א קרבן אויף דעם לעתיד לבוא, איז דא עקסטערע פרשה אין די תורה, וואס די סנהדרין האבן געקענט האבן א טעות און פסק'נען אז דאס הייסט נישט קיין עבודה זרה, וויאזוי האבן זיי געמיינט? זיי האבן זיך איינגערעדט אז דאס הייסט התקשרות לצדיקים. און מ'איז געוואר געווארן אז ס'איז עבודה זרה למהדרין און ס'איז חס ושלום וואס דאס ברענגט חרון אף, אזויפיל צרות וואס ס'איז דא, און וויבאלד ס'איז בשוגג וועט מען דארפן ברענגען א קרבן אויף דעם, אבער על כל פנים מ'דארף מוחה זיין להמתיק די ענין פון חרון אף, איך וויל נישט זאגן קיין נעמען, אבער ס'כאפט זיך אריין בחצרות הקודש אמונות טפלות וואס איז גובל אין עבודה זרה ממש. שוין דערמאנט די אלע זאכן, איך וויל נישט דערמאנען, מען מאכט קאפלעך אויף קינדער וואס זאכן, און מען רעדט כסדר זאכן, זאכן פון אלוקות, פון זאכן, אין כל מיני פלעצער. און מיר האלטן און מיר האלטן איין זאגן פאר די פאר די קינדער אז דער רבי איז העכער פון די תורה, אז אפילו טאמער דער רבי וועט זאגן קעגן די תורה דארף מען אים פאלגן, און דאס איז עקירת הדת ממש, און כלל ישראל וואלט ווען געדארפט ארויסגיין בחרב וחנית קעגן דעם. מ'דארף וויסן איין זאך, די נצרות ימח שמם וזכרם, חוץ חוץ פון דעם וואס ס'איז שקר, די גאנצע זאך איז דאך שקר, אבער חוץ פון דעם אפילו ווען זיי וואלטן, אפילו ווען זיי וואלטן נאר גערעדט פון מקיים זיין די שולחן ערוך, אבער וויאזוי ס'איז געבויט עבודה זרה, איז דאס עבודה זרה איז עבודה זרה. הייסט מדרש טעות ועליל, וואס די מינות מיינט דאך נצרות, תלמידי ישו הנוצרי ההופכים דברי אלוקים לחיים למדרש טעות ועליל, דאס איז צוויי דינים, מדרש טעות ועליל, מדרש טעות אז זיי פארדרייען די תורה איז איין זאך, און ועליל דאס עבודה זרה וואס דאס איז שקול אז ס'איז שקול אזוי ווי אלע עבירות, אפילו ווען זיי וואלטן מקיים געווען די מערסטע די תורה, אבער מ'איז געכאפט אין דעות אז מ'גלייבט נישט אין אחד יחיד ומיוחד, ס'איז נישט משנה אפילו מ'זאל נעמען דעם גרעסטן צדיק. די זאכן עבודה זרה, עבודה זרה איז די ערגסטע זאך און ס'איז גארנישט ווערד די אלע מצוות, מ'דארף וויסן אז אלע אלעס איז גארנישט, די צדיקים זענען גארנישט, די מלאכים זענען גארנישט, ס'איז דא אחד יחיד ומיוחד, דער צדיק איז נאר אז ער איז עבדו אז ער איז בטל פארן שולחן ערוך, אבער דער שולחן ערוך ווער ס'רירט אן דעם שולחן ערוך איז ווי שטייט אין אור החיים הקדוש ישרף הוא ותורתו, און דאס דארף מען אריינברענגען, דאס האט דער רבי סאטמאר רב אריינגעברענגט, און די ייטב לב, און דער צאנזער רב מיט די קינדער מיט די ראפשיצער, דאס איז די אלף בית פון א איד. אז מ'דארף וויסן, טאמער ס'וועט זיין א שאלה דער רבי צו דער שולחן ערוך איז דער רבי בטל מבוטל ישרף הוא ותורתו. און דאס און דאס איז בפירוש'ע פסוקים אין די תורה אין פרשת ראה די יסודות ווי משה רבינו גרייט אן די אידן פאר גרייט אן די אידן פאר די הסתלקות, ס'וועט קומען א נביא, א גרויסער מענטש וואס איז מוחזק מנעוריו פאר א צדיק, און ער מאכט מופתים, ער איז א רבי'ש קינד, ער איז א אדם גדול באמת, אינמיטן השם ישמרינו קומט ער זאגן. אז מ'זאל דינען עבודה זרה, אדער ער קומט אראפנעמען איין מצוה באופן קבוע, צו צולייגן איין מצוה באופן קבוע, דארף מען וויסן איז ער א נביא שקר און ער חייב מיתה בדיני אדם. און ולא תגור ממנו, זאלסט נישט מורא האבן פון זיינע קפידות, ער איז אליין קוקט ער אויס א גרויסער מענטש, און ער איז א בנן של קדושים, זכות עצמו, זכות אבות, עס איז גארנישט, זאלסט נישט מורא האבן. און איי וויאזוי באקומט ער א כח צו מאכן, און מ'זאל עס נישט זאגן אמונת חכמים, אמונת צדיקים, כי מנס ה' אלקיכם אתכם, דאס וואס ער האט כוחות, און מ'זעט ביי אים ישועות, מענטשן זעען ביי אים גרויסע זאכן, דאס איז פון די סטרא אחרא, כי מנסה ה' אלקיכם אתכם, דער אייבערשטער פרובירט אויס, וואס פרובירט דער אייבערשטער אויס? לדעת הישכם אוהבים את השם, צו זען ווער איז העכער ביי דיר, דער אייבערשטער צו סיי ווער, וויסן אז אלע זענען בטל ומבוטל קעגן דעם אייבערשטן, איינער גייט קעגן די תורה, קעגן תורה שבכתב צו תורה שבעל פה ישרף הוא ותורתו, און דעמאלטס האט מען גערעדט פון תורה שבכתב, ס'איז נאכנישט געווען בהתגלות בשלימות די תורה שבעל פה, אבער היינט איז די זעלבע זאך. אויף תורה שבעל פה, אז עד ביאת המשיח ולא עד בכלל, איינער גייט קעגן א זאך קעגן א זאך פון תורה שבעל פה, די חזל די שלחן ערוך וואס איז אנגענומען ביי כלל ישראל, איז די זעלבע זאך, נאר היינט איז נישט חייב מיתה בדיני אדם, אבער ס'איז די זעלבע רעיון אז אז צריך להתרחק כמטחוי קשת, און ס'פסול ומפוסל ווי דער לשון אור החיים הקדוש ישרף הוא ותורתו. רעדט מען אפילו מענטשן וואס תורתו, תלמידי חכמים, מלמראית עין צדיקים, און מופתים. און דאס איז ווי נאם פלעגט זאגן אז מען דארף טאקע האבן אמונת צדיקים אבער מען דארף נישט גלייבן אז זיי זענען צדיקים, ס'מיינט נישט אז א מענטש איז א רבי איז ער א צדיק, און און אפילו לו יצוייר ער זאל יא זיין א צדיק ס'איז בכלל נישט משנה די גאנצע זאך. און ווייסט מען דאך שוין פון חבד, פון אלטן רבי'ן, פון סלונים, אז ס'איז בכלל נישטא קיין ענין צו גלייבן אז דער רבי איז דער גרעסטער מענטש און דער הייליגסטער מענטש, פארקערט, ס'איז דא א ענין, ער איז מער פון מיר, ער קען מער לערנען פון מיר, ער איז מער עובד השם פון מיר, מער ירא שמים פון מיר, מער שכל פון מיר, איז אז כ'האב א ספק גיי איך אים פרעגן עשה לך רב והסתלק מן הספק. ואין כאן המקום להאריך אין פרשת כי תשא וואס דארט רעדט מען די יסודות פון קעגן די עבודה זרה קעגן די עגל וואס מען זעט דארט די גאנצע זאך, כ'האב שוין מברר געווען אז דאס איז ממש די פשטות אין די פסוקים אז אז מען רעדט טאקע פון די ערב רב וואס האבן געהאט אמונות טפלות און די זאך הייבט זיך נישט אן מיט די עגל עס הייבט זיך שוין אן פריער ביי משה רבינו וואס קענסט קוקן אינעווייניג. די אלע ענינים פון חרון אף וואס אידן גייען צו, וואס אידן גייען אריבער זאכן, איז וועגן ענינים פון עבודה זרה וואס דאס ברענגט חרון אף. אדער ענינים פון שמוץ ווען מען מאכט עס בדרך בדרך אידעלאגיע. אזוי ווי די מצעד הגאווה וכדומה און מיט כל מיני תירוצים און כל מיני תירוצים ווען מען נישט מוחה. דארף וויסן ווען מען מאכט פון שטותים א אידעלאגיע דאס ברענגט א געוואלדיגע חרון אף. ס'נישט משנה צו די אידעלאגיע הייסט עבודה זרה, צו כפירה, צו שמוץ ווען מען מאכט בדרך אידעלאגיע, און די זאכן דארף מען מוחה זיין, ס'נישטא קיין שום תירוץ, חינוך מיט זאכן קיין שום תירוץ איז נישטא אויף דעם. שטייט דא. זיי קומען צו אהרן הכהן ויאמרו אליו קום עשה לנו אלהים כי זה משה האיש אשר לנו לא ידענו מה היה לו. לכאורה מה הקשר? אז דער צדיק איז אוועק דארף מען מאכן א אנדערע צדיק א אנדערע רבי, ווי קומט דא אריין עפעס עבודה זרה? נאר ס'איז פשוט אז די עם, טאקע די ערב רב וואס זיי האבן געהאט אמונות טפלות, האבן געגליבן אין משה רבינו אלוקות, אז א בחינה פון דאס, און ממילא און ממילא דארף מען מאכן א צווייטן. און אוודאי האבן זיי נישט געמיינט צו מאכן עפעס א קעלבל, זיי האבן געטראכט צו מאכן אהרן הכהן, וואס ער איז געווען, ווי מ'זאגט אויף די דרגה שקולין כאחד, אויף די דרגה פון משה רבינו. אבער אהרן הכהן האט ארויסגעהאט אז פון לכתחילה יסודתם איז נישט גוט, דאס איז נישט קיין אמונת צדיקים דאס איז עבודה זרה למהדרין. האט ער געזאגט, מאכטס עפעס א קעלבל, דינען עבודה זרה, איך בין נישט ענקער משוגענער, נעמטס עפעס א קעלבל און מאכטס פון אים עבודה זרה. וידבר ה' אל משה לך רד, ווי מען זעט אין רשי און די חזל אז ס'איז געווען כאילו עפעס א קפידה אויף משה רבינו, מ'האט אים אראפגעווארפן לך רד, כי שחת עמך, עמך, עס איז דא א גאנצע לשון אין רשי, לדרכינו מיינט עס עמך, דו האסט חסידים וואס זיי גלייבן אין דיר אלוקות. כ'בין מדגיש אז איך מיין נישט קיינעם קיין שום חסידות, אבער ס'מאכט זיך אין די שענסטע חסידות'ן כאפט זיך אריין משוגעים וואס איז גובל אין עבודה זרה למהדרין וואס אז מ'איז נישט מוחה קעגן דעם קען עס ברענגען חרון אף חס ושלום אויף גאנץ כלל ישראל, און מ'זעט וואס מ'גייט ליידער אריבער. און שטייט דארט שפעטער ויאמר משה אל אהרן ער האט טענות, עס האט טענות אויף אהרן, זאגט ער מה עשה לך העם הזה כי הרביתה לחטאה גדולה, זיי האבן דאך סך הכל געוואלט דו זאלסט ווערן רבי, האסט געדארפט אננעמען די רביסטעווע און פערטיג. ויאמר אהרן אל יחר אף אדוני אתה ידעת את העם כי בראו, מי כמוך וואס דו קענסט יודע צדיק נפש בהמתו, דו קענסט דיינע חסידים וואס זיי גלייבן אין דיר אלוקות, איך האלט נישט ביים זיין א משוגענער, דו זעסט דאך פון דעם די לשון וואס זיי האבן מיר געזאגט, עשה לנו אלהים אשר ילכו כי זה משה האיש, לכאורה מה הקשר, אלא מאי האבן זיי געגליבן האבן זיי געגליבן אין דיר אלוקות, איז מילא מי כמוך וואס דו ווייסט, דו האסט עס נישט געקענט אפשטעלן, אבער איך האלט נישט ביים זיין א צודרייטער, דו ביסט געווען מוכן צו ליידן מסירות נפש איך בין נישט אין די דרגה. וירא משה את העם כי פרוע הוא, ס'איז נתגלה געווארן, ס'איז נתגלה געווארן די עבירה וואס איז נישט יעצט, שוין געווען פארדעם, מ'האט נאכנישט גערעדט פון דעם, כי פרוע הוא אהרן ער האט מגלה געווען למפרע אז דא איז דא א פראבלעם, די פראבלעם הייבט זיך נישט אן יעצט. על כל פנים דאס איז דער ענין וואס מען ליידט נאך עד היום חס ושלום ואם פקדי פקדתי ווייל מען נאך באמת נישט ארויסגעקראכן. פארוואס דארף מען היינט נענש ווערן אויף עבירות פון אפאר טויזנט יאר צוריק? ווייל ליידער ליידער דער אייבערשטער ווייסט די אמת מ'איז נאך עד היום נישט ארויסגעקראכן, מען לייגט עס אריין אין התקשרות לצדיקים, מען דארף וויסן, התקשרות לצדיקים איז ביז דא, א מילימעטער מער פון דעם איז שוין עבודה זרה למהדרין וואס דאס איז די ערגסטע, און ס'איז נישט ווערד די גאנצע תורה ומצוות, די גאנצע תורה ומצוות. וואס מען טוט, און ס'איז נישט משנה אין וועלכן רבי מען פארגלייבט זיך, צו א רבי פון דעם דור, צו פון הונדערט יאר צוריק, צו פון 200 יאר צוריק, צו פון טויזנט יאר צוריק, צו פון 2000 יאר צוריק, זאל זיין פון די גרעסטע צדיקים וואס די וועלט שטייט אויף זיי, אבער טאמער די התקשרות גייט אריבער אביסל מער פון וויפיל מען האט מקבל געווען, איז דאס גובל אין עבודה זרה, נישט נאר ס'איז גובל צו עבודה זרה ממש אז אלע צרות קומט וועגן דעם. און דאס ווייזט מען אונז פון אויבן וואס מיר האבן געזען, דער שייגעץ, דער רשע, וואס האט מחלל געווען שם שמים, אז אונז האבן עס געזען געהערט עס צו אונז, א כלל ישראל האלט עס מיט, איז וויל מען עפעס פון אונז. אבער די ערליכע אידן באמת כאפט זיך אריין אין ענינים פון עבודה זרה, איז ליידער ליידער, איז ליידער ליידער ביי די שקצים ענדיגט זיך עס מיט אזא מעשה. מיר זאגן אביסל ווייטער אין מצוות המלך. די היינטיגע מצוה איז די קרבן מוסף פון יום כיפור. זעט די גאנצע זאך, יעדער איינער ווייסט די קרבן מוסף וואס איז געווען, אלע זאכן וואס מ'האט מקריב געווען יום כיפור. פר אחד, איל אחד, ושבעה כבשים בני שנה, און די כבשים איז אלעס אלעס געווען עולות, די איל ווערט אנגערופן איל העם, דאס איז די איל וואס שטייט אין אחרי מות, און שפעטער איז אויך שפעטער איז אויך געקומען, דאס איז געווען פארדעם, א שעיר חטאת הנעשה בחוץ, און דאס האט מען געגעסן מוצאי יום כיפור האט מען עס געגעסן. און אויב יום כיפור איז געווען ערב שבת, בזמן הבית האט געקענט זיין אזא זאך, איז הבבלים היו אוכלים אותו כשהוא חי, ווייל מען טאר זיך נישט קאכן שבת, האבן זיי עס געגעסן רויערהייט. און אלעמאל איז דער סדר אז א שעיר האט מען מקריב געווען די ערשטע זאך, ווייל חטאת קודם לעולה, א חטאת איז דאך סור מרע און שפעטער ברענגט מען די עולה וואס דאס איז א דורון, איז ממילא איז דער שעיר דאס דער שעיר איז דאך אלעמאל א חטאת, סאו איז דאס געווען פארדעם, און שפעטער די די פרים קומט פאר די אילים, די אילים די אילים קומט פאר די כבשים. אזוי איז דער סדר, אבער יום כיפור איז א גזירת הכתוב נישט אזוי געווען, וואס וואס אנהייב אינדערפרי ווען ער האט זיך אנגעטון די בגדי זהב האט ער דעמאלטס מקריב געווען די פר מיט די ז' כבשים, וואס דאס איז דאך נישט געווען לפני ולפנים, און שפעטער האט ער אנגעטון בגדי לבן, און ווען ער האט זיך אנגעטון די דריטע מאל די בגדי לבן האט ער מקריב געווען די שעיר החיצון ואילו ואיל העם שהוא איל המוסף, אלעס לערנט מען ארויס פון די פסוקים. איז דא איז דא א שאלה וואס די אחרונים רעדן פון דעם, וואס די בבלים האבן זיי געגעסן דער שעיר ווען ס'איז אז ס'איז געווען ערב יום כיפור, יום כיפור געווען ערב שבת, איז האט מען זיך נישט געקענט קאכן, האבן זיי עס געגעסן רויערהייט, איז צו מ'האט מקיים געווען מיט דעם, אוודאי ס'איז נישט מעכב, אבער ס'איז דאך דא די מצוות אכילת קדשים וואס דאס איז א חלק פון די כפרה, וויאזוי מ'איז, און דאס איז דאך שלא כדרכו שלא כדרך אכילתו, צו מ'האט מקיים געווען די מצוות אכילה. תוס' שרייבט אבער בפירוש אז אכילת בשר חי הייסט שלא כדרך אכילתו. איז דאס א ראיה צו די כרעיה ופלייסי. און ס'איז א פלא אויף מנחת חינוך וואס ער וואונדערט זיך אויפן פלייסי פון די גמרא, אבער דא לכאורה זעט מען בפירוש אז דאס הייסט נישט קיין אכילה. איז דאך א קשיא אויף די בבלים. און דער אונגוואר רב זאגט צו פארענטפערן אז נארמאל הייסט עס טאקע נישט קיין אכילה, אבער דארט וואו ס'נישטא קיין אנדערע ברירה און א מענטש איז הונגעריג און און ער האט נישט קיין וועג ווי אזוי צו קאכן און ער איז הונגעריג וועט ער עס דאך עסן אזוי, איז דעמאלטס הייסט עס כדרך אכילה, נארמאל ווען מ'קען קאכן און מ'קאכט נישט הייסט עס שלא כדרך אכילה, אבער דארט אז מ'קען נישט קאכן און מ'עסט עס ווייל מ'דארף עסן הייסט עס כדרך אכילה, דא איז אויך אז ס'איז נישט געווען שייך צו קאכן מ'האט עס געמוזט עסן אזוי דאס איז די מצוה, איז דאס געווען ממילא הייסט עס כדרך אכילה. און וואס טוט זיך מיט דעם אז מען טאר דאך נישט עסן ווי דער רמב"ם שרייבט אז מען טאר נישט עסן אפילו רויע פלייש אז מען האט עס נישט געזאלצן, אבער עס האט נישט צו טון, אפילו לויטן רמב"ם איז עס דאך נאר מדרבנן, און וועגן די מצות עשה פון אכילת קדשים האט מען נישט גוזר געווען, ווייל מדאורייתא אז די בלוט איז נאכנישט ארויסגעגאנגען איז עס נאכנישט קיין איסור. אבער דער ר"ן ברענגט פון רמב"ן אז מען טאר נישט זאלצן שבת, זאלצן איז א גדר פון בישול, און דא ווערט שוין א שטיקל פראבלעם. די היינטיגע מלאכה איז דער לא תעשה אז מען טאר נישט מאכן קיין ארבעט יום כיפור, וכל מלאכה לא תעשו בעצם היום הזה. די חז"ל רעדן דאך שוין פון די עיצומו של יום, אז ס'דא א וועג צו זאגן אפילו מ'טוט נישט קיין תשובה, אבער ס'איז נישט אנגענומען, אבער פשט איז עיצומו של יום, אפילו ס'איז נישטא די שעיר לעזאזל, ס'איז נישטא די גרויסע עבודה וואס איז געווען אין בית המקדש, אבער די עצם עיצומו של יום אז מ'פרובירט צו תשובה טון, קערט זיך וועלטן און מ'איז זוכה צו אלע תיקונים, אז מ'איז מכפר נישט נאר די עשה'ס אפילו די לא תעשה'ס. אבער נאך א זאך איז דא אין די לשון פון בעצם היום אזוי וואס די חז"ל זאגן. ברענגט אזוי, העושה מלאכה ביום הכיפורים עובר בלא תעשה וביטל מצות עשה. וכל מלאכה שאסור לעשותה בשבת בין מדאורייתא בין מדרבנן אף על פי שאינה מלאכה גמורה אסור לעשותה ביום כיפור. יום כיפור איז אזוי ווי שבת לגבי די איסור מלאכה. ס'נישטא קיין אוכל נפש, נישטא גארנישט. אזוי זאגן די חז"ל, אין בין שבת ליום הכיפורים, נאר די חילוק איז אז אז אויף אזויפיל איז ערגער שבת אז דארט איז ער חייב סקילה, יום כיפור איז ער נאר חייב בדיני שמים כרת. אבער טאמער מ'האט אים אנגעווארנט אויף א דאורייתא איז שבת און יום כיפור די זעלבע זאך אז ס'איז מלקות, ווייל דרבנן איז דאס מכת מרדות. און וחייב על הוצאה, למשל יום טוב איז נישטא קיין הוצאה, אבער יום כיפור איז אזוי ווי שבת אז ס'איז דא הוצאה, רוב ר"מ האלט אז ס'איז נישטא די ענין פון עירוב מיט הוצאה, דאס איז אין דעם ענין איז יום כיפור איז אזוי ווי אנדערע יום טובים אז ס'איז נישטא קיין הוצאה, אבער ס'איז נישט גע'פסק'נט יום כיפור אזוי ווי שבת אין אלע ענינים אויך אין דעם אז ס'איז דא די ענין פון הוצאה און מ'דארף מאכן א עירוב. א מחלוקת אין די אחרונים האבן זיך מסתפק געווען, האבן זיך שוין דערמאנט, אז שבת איז דא א חילוק מלאכות, אויב אויב האט עובר געווען בהתראה אחת אויף אפאר מלאכות, איז ער אויף יעדע זאך באקומט ער עקסטערע מלקות צו בשוגג א עקסטערע קרבן, יום טוב איז נישט אזוי, יום טוב וויבאלד ס'איז געווען בהתראה אחת איז דאס איין מלקות דאס איין קרבן, איז לגבי יום כיפור איז דאס נישט קלאר. יעצט אבער ס'דא א ענין אזוי ווי תוס' שבת יום כיפור אוודאי איז דא די ענין פון איז דא די ענין פון תוס' יום כיפור מוסיפין מחול על הקודש אבער אויף דעם איז נישטא קיין כרת פארוואס? ווייל בעצם היום הזה אויף דעם איז דא כרת אבער אויף די תוספות איז טאקע די זעלבע זאך אבער אויף אזויפיל כרת איז נישטא. די שאלה איז פארוואס אין חוץ לארץ וועגן ספיקא דיומא מען מאכט נישט קיין יום טוב שני, דער ירושלמי פרעגט דאס, און דאס איז די תירוץ איז פשוט איז פשוט אזוי ווי מען האט שוין דערמאנט, מען האט נישט וועגן סכנתא, מען האט נישט געוואלט מטריח זיין מענטשן צו פאסטן צוויי טעג. איז דערפאר יום כיפור אפילו אין חוץ לארץ אויך נישט, און אזוי ווי מען האט שוין גערעדט ראש השנה ווייל ס'איז אנהייב חודש איז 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 אפילו אין ארץ ישראל איז נישט געווען קלאר האט מען האט מען איז האט מען געהאלטן אפילו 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 אין ראש השנה איז ראש השנה אפילו אפילו אין ארץ ישראל האט מען אויך געהאלטן צוויי טעג, און אלעס איז געבליבן מנהג אבותינו בידינו, און פארשטייט זיך די עיקר איז בדרך האמת ווייל ס'איז דא א ענין ראש השנה צו האלטן צוויי טעג להמתיק את הדין, די ענין פון דינא רפיא, און די ענין פון זמנים האט מען אוועקגעגעבן פאר די חזל אז ס'געהערט פאר זיי. היינט האט מען נישט קיין צייט אריינצוגיין אין נח. מען וועט נאך רעדן נאך אין די פרשה אם ירצה השם וכו' וכו', דער אייבערשטער זאל העלפן, מארגן פארט מען אויף ארץ ישראל, דער אייבערשטער זאל העלפן זוכה זיין צו די בחינה פון ארץ ישראל, צו די קדושה פון ארץ ישראל, צו די קלארקייט פון ארץ ישראל, צו די עיקר ענין פון תורה פון די מצוות וואס די עיקר ערך פון די תורה און די מצוות איז אין ארץ ישראל. אני השם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוקים, זאל זיין א מרכבה לשכינה וואס ווי די חזל זאגן אין ארץ ישראל, ווייל אוודאי מיינט מען די תורה ומצוות, אבער די עיקר ערך פון תורה ומצוות איז. דאס אין ארץ ישראל, דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו די קדושת התורה, קדושת המצוות, קדושת ארץ ישראל כפשוטו אן קיין חכמות, די קדושה פון עברית, וואס די חזל רופן עס אן לשון קודש, וואס דאס איז דער שורש און דער מפתח פון אלע קדושות, דאס ברענגט צו צו מקיים זיין תורה ומצוות, דאס ברענגט צו צו תשובה, מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.